dadah dewa nanak idewo bocar kale putra najini dewo gumanti ni dewo pangse ngelantas ngawag-awag nadah jatmu jadi bapa mau pidarti kini dewo ane tuah jedadi tadah ki dewo cingin jat pina kekawiwenang ini dewa ane patut dadi tadah dewa pet parade ada jatmu ane setata memurung cekening darestunin tu dewa jatmu tayan mayadnya gitu masih jatmu ane patut kawiwenangan ni dewa ni nadah pet parade ada jatmu tusing taen nangunang yadnya cing jatmu nungka tutur luwe itu masih yen pet parade ada jatme ane sutate nungkasin tutur ane mau tame tutur agama tuwenangnya nih dewa nadah cemingnya jatmu dinan cening nah dewa batar kale puteran bapune dewa pemekas ane patut pertiakse yang dewa sing jadelen ane patut dadi tadah dewa pet parade ada jatmu masih ne patuh tekin pautoni dewa ni dina tumpak wayang iku sing jadelen nyen dewa ane pina keputone dewa ne di dina tumpak wayang itu nyen dewa mas cening botar kale
dadi kadah idewa Mekejangane subo carce aji mekejang sane subo baosang aji coy dewa ngelah kawi wenangane mekejang to dadi tadah idewa yang kalau rares nyawe riwawu kadia sapunika rentah pawocanani de betare siwa rares digeles areki kecawis antuk puterani deni ide betare kale yang puniku di tiang mundur titah kaya waduh mami tangelu gere matur sisip titiang ratu paduka betare yen wantah kadia sapunika rentah baos saji ring dewek titiangi titiang wantah sairing